Hurian itu hata, naing pukau tama parminggota sadarion, tapasonang marohata, mared de mahita. Marhite-hite goar di bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamurap dohot Jerusalem, jala marulupulop mida ibana sudihamu, ali akana holong roha di ibana. Marlas ni roha situtuma rap dohot ibana sudihamu, ale akan marsak roha mida ibana na selaon. Las do rohaku dia akan madok tuau. Beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Alia manami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung di sude jolma, dang di olaniho anakmu na sasadai, di lehoko do ibana humapapami mamor sandosa nami sahat tuhau pinarsilangi. Sai patugu marohanami, asa unang ganggu rohanami maka porsiai hasesaan dosa nami, asa unang madele hami, ala ni dosa nami. Alai asa positu rohanami di asin roham nagudangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Anak kaholongan ni rohami. Amen. Mared de mahita. Jaloma pujian
Sangihok kamuma patik ni bata, ima patik parjolo sahat rodi patik pasapuluhon. Patik parjolo. Audo Jahoba de batam ninna de batata, dang jadi marakup ahu bahenomu de batam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di Bagasan Aek na di Toruni Tano, yang gotunggabe si Sobaon, manang si Oloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon gowarni di bata, yang go soture dalanna, ai hona uhumna dosogot aka na marsineang di gowarna. Patik paupaton. Ingot tamuma pabadiahon ari minggui. Di na onom ari maulahamu nasa silomu. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradianan ni Jahoba de Batam dui. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari i. Manang anakmu pe manang burum. Manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu. Rodi isi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam. Ai dina onom ari do di top pada bata langit do tano do laut do nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di baheni do ubahen da di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangapomu do natorasmu. Asa martua ho. Jala leleng mangulu ditaro nani lehon ni Jahoba de Batam diho. Patik paunopon, unako mamunu. Patik papituhon, unako mangalakup. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiahon, unako olo makatidakon hata nasututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe tugasan ni donganmu. Beha padok ni debata, taringot tu patik nasa pului, oddo. Audo Jahoba de Batam ninna de batata. Pargogo na suhatudusan jala parrimas. Si luluho dosa ni ama-ama tu pinoparna. Ro di sudut patuluhon. Ro di sudut papaton. Pinopar ni akan asogoro hadiau. Alai asido rohaku dia akan nama ribu-ribu. Akan nama holong ni roh hadiau. Naso mangalausi patiki. Ido sahatna. Atong rak mangidugogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargugoi mahami, mangulahon mahombar tu patikmi. Amin. Maret de mahita.
tatopoti madosata martangi yang mahita. Alia manami jala debata nami na di Banua Gijang, pargogo na sohatu dosan, pardenggan basa doho, jala rodi salileng nilileng na doa sini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami, jala say unang beingot akadosa nami. Ay jot do hami mardosa marado poko, jala jot do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalason nami dihatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalason nami, unang alang asin roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuon nami, balua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Adong do dihita si tuan ni malim na songoni, na hudul di siamun di habangsa ni tongamon di Banua Gijang. Di baheni tarbahen ibana do panguluhon ro di ujungna akan sadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangolu do ibana toktong, asa ditangihon nasida. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Maret de mahita. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion tersurat di Yohanes 4 ayat 4 sarodi ayat 14. Tajahama marsikat soring. Alai ikon boluson nado luat Samaria. Gagero maibana tusadahunta na di Samaria. Nama dua sikar. Mardonokon ladang nan lehon si Jakob tu si Joseph anak nai. Alai adong ma di sisu murni si Jakob. Jadi di bahen naung loja Yesus siap padalanan hudul ma ibana di labung ni sumuri tar di hosniari mai. Dungi Roma sada boru Samaria manahui ai. Jadi hidup Yesus mamanduk ibana leon au minum. Ai nungalao akasisian na itu huta manuhor bohal. Jadi hidup boru Samariai mamanduk ibana. Buasa mangido tapian ho halak Jahudi. Sian au boru Samaria. Aidang marposor halak Jahudi dohot halak Samaria. Dungi nina Yesus mamangalusi ibana. Out di botoho basa-basa ni debata. Jala out ditadaho na mangido aik inumon siako ra oloho mangido tu ibana. Dungi lehonon nama tuho aik nama ngolu. Jadi didok buru-burui matu ibana. Tuan tahu-tahu garis soada diho. Toleh bagas do sumuro. Tungsian dia matuho aik nama ngolu. Tung ubal gamaho asa oputa si Jakob.
na mangalihon sumuro di hami, ibana do manginum siani, dot yanakonna rodi pinahanna. Dumini na Jesus mangalusi ibana, sayolalahi mawas Rasa na minum sian aekon. Alay na manginum aek silihonoki, na so tupa mauas bei rodi saliling-liling na. Ay anggo aek silihonoki, gabe mual doi di bagasan ibana, nama baor sahat rodi di hanguluan si saliling-liling na. Ido sahat na, martua do akan atu mangyok katani debata, jala na upeopsa. Amin. Maret de mahita. Taha tidakon maha porsiao tei songon nahi na tidakon di dongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan natmo palangit lohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon si Maria. Naga begabian siator di porbadia adorang sohabuan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman di silatus nama tetar pajal lo ibana di hau pinarusilang na tua tu banotorung di tanom na mulak mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudu siamun di bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibarat yang mulak soko tu tanoon manguhumi halak na manguldo na mate au porsea di todi porbadia jala adong sada huria na badia huria atau paniala Kristen akan abadia dot dihasisaan dosa dot dihatai na mandok mulak mangulu do soko daging ni halak naung mate dot dihanguluan na sola sudah. Amin. Nuai pinasaat matiki kor gabungan ama hakabisi jantung.
Kur paduan suara Agatha.
Salam. Titing Huria atau Warta Jemaat Minggu Letare tanggal 30 Maret tahun 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, ai songonondo hatani Jehovah tu pinoparni Israel, lului hamu maahu, asa mangolu hamu. Sebab beginilah firman Tuhan kepada kaum Israel, carilah aku, maka kamu akan hidup. Amos 5 ayat 4. Nama ragam, Sada, Panitia Tahun Transformasi HKBP dan Pesta Gotilon tahun 2025 di Minggu Sadarion di Parmingguan pukul sia 30 WIB di Patupa Huriatado acara Manaburboni Marhite Panitia Transformasi Hina Hobason ni seksi lansia pasahaton mah boni sisaburoni tuganup wik rapdohot amplot na pinatupa ni panitia jala papungota mamuse di hari Minggu tanggal 27 April tahun 2025 naroon. 2. Parjamita Minggu. Di Minggu Sadarion di Parmingguan pukul sia 30 WIB namar jamita Ima Amang Pendeta Eldarton Simbolon Doktor Ministry, Kepala Departemen Diakonia HKBP. Tolu, apresiasi ruas nama rumur 70 tahun tu ginjang. Hombar tu program Pakobasion Nihuria di hari Minggu tanggal 6 April tahun 2025 naroon di Parmingguan pukul sia 30 WIB di Patupawota Nihuriat Tado Pasahat Ulos Hatuaon turuas nama rumur 70 tahun tu ginjang. Ima nama ulang tahun mulai siang tanggal 3 Maret sahat ro di tanggal 6 April. Aka guarna sida boi mataida di lembar warta na adong di hitabe. Titing marbagas, opat sada. Titing paduahon, naing manjalo pasu-pasu marbagas ma Pedro Permana Sinambela, anak ni Amang Perianto Sinambela na hinan, tubu ni inang asima tiur mida boru tapu bolon, sian huta Meruyung RT 04 RW 07 Kelurahan Meruyung. Huria GPSI Kasih Kudus Limo, Dohot Orowana Indrayani Haryanja, Boru ni Amang Joni Haryanja, Tubu ni Inang Tiur Mauli Boru Batubara, Sian Huta Jalan Pulau Harapan RT 07 RW 06 Cilangkap, Wik 6 Cipayung Cilangkap, Huria HKBP Cijantung. Pamas-masuon di hari Sabtu tanggal 5 April tahun 2025 di GPSI Kasih Kudus Limo. Titing marbagas, titing parjolo. Naing manjalo pasu-pasu marbagas ma Riki Marsahala Sitopul, anak ni Amang Marhosing Sitopul nahinan, tubu ni Inang Yulinar Boru Panjaitan, Sian Huta Jalan Saorma, nomor 12 RT 04 RW 01 Kalisari Wik 10 Sia Kalisari 4 Huria HKBP Cijantung, Dohot Orowana Risma Oktapianti Simanjuntak, Boru ni Amang Mangapul Simajutak nahinan, tubu ni Inang Tiarma Boru Pangaribuan, Sian Huta Jalan Manunggal Bakti nomor 24A Kalisari, Wik 13 Kalisari 2, Huria HKBP Cijantung,
Pamasumasun di hari Sabtu tanggal 12 April 2025 di HKBP Jantung masuk pukul 10 sada WIB. Titing Marbagas, Titing Parjolo, naing manjalo pasu-pasu Marbagas ma, Paritman Siahaan, anak ni Amang Samsu Siahaan, tubuh ni Inang Dameria Boru Tambunan, Sian Huta Jalan Beli Gang Mekar 5, Kelurahan Cijantung, Wik 8 Kampung Asam, Huria HKBP Cijantung, Dohot Orowana, Labora Natalia Purba, Boruni Amang Edward Purba, Tubuni Inang Magdalena Boru Panjaitan, Sian Huta, Janji Natogu Pahai Julu, Huria HKBP Onan Hasang, Resort Onan Hasang, Pamasumasun di hari Senin tanggal 7 April tahun 2025 di HKB Onan Hasang masuk pukul sia 30. Ucapan terima kasih marhite titingon Huria pasahaton mauleate tudongatan nasian wik 15 Ciracas naung pasahaton satu set bunga altar di Parminggota Sadarion. Songoni matiting namasa di tonga-tonga ni Huriata di bagasan nasa mingguon akan titing na asing boi mata jaha di lembaran titing na adong di hitabe sai di pasu-pasu debata mahita di sude pargulmiton ningoluta horas. Hurian itu hata dio bason laos patu pautama ulaon pertanyaan manabur boni alani dia akan tsunami opung doli opung boru nasian lansia boima hobas nuaing mangarade laho jongjong di joloni pitu ni gerejata. Lau sotak kami manang aka manami inanami sintua mewakili ganuk wik jongjong mahita di tangga Parjolo di Altarta mengadopo turuas ni Huria hobartu urutan naong ta atur. Mulai siapar pinggir habirang nami ma wik sada tolu lima pitu sia dungi di siamun nami ma sian mulai wek 2 opat di wek gonop. Tiamang haretan nami diurupi mabuka pitu tong tau duti maulauta mared de mahita. Raja
So hot maju di silansia unang mardalan. Tajaham hatani di bata. Ima o jahata. Lau patupahun ulau manabur boni di huriata. Hakawi pisi jantungon. Ima nadienet sian pesalmen 107 ayat 31 35 saat roli 30 alu tajahama marsikat soring. Iko pujian nasida majahoba ala ni asini rohana dohot halongangan akan nabinahen nai tujolma manusia. Ibana muse mambayan halomonan yang gabe tahu jalatan o bakal-bakal yang gabe akalan. Dungi tusima dipaian akan namale gabe dipaujak nasida ma sarahuta inganan. Jadi disaburi nasida ma akal ladani, jala dipuka akal korlak anggur, jala gabe donanilua nasidai. Dungi dipasu-pasu ibana manasida gabe sopar situtu nasida pinahan nasida ipe dipasinur do ido saatna ope huriata jongjong mahita saluhutna. Martangi yang maganup hita laho manangnya kon ulauta usahota, keluargata, akka pardalanata, uhud manangyakon hahi pasota, martangi yang mahita di bagasan rohat tabi. Laos ihutok kamu mah tangyangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan nami mauliate marohanami diho alabui hami patupa partangyangan lau pasaton akasilon nami di tahun 2025 saya si maroham di hami nuaing huwa kami do bonion ima gogo do nasa ulaon paddaraman nami tujolom asa jumolo pasu-pasumu adorang so hulahu kami dope asima roham ali di bata saya ramoti ma nahu ula hami ramoti hami dinamangula silon nami asa dao hami sian akka bala sian ragam ni hamaulon sian akka parsahiton sian hasusaan sian akka pangalatei asa tiur akka pardalanan halabohon maradopon akadongan. Lehon maudan dok lasniari ditiki halehetanna. Asa tuk maceringan tano hatubuan ni suasuanan na tau gabi hangluan nami. Ale debata Jahoba para siroha jala pardinggan basa. Nong mangalehon hahipason dihami dot gogo. Gabe terbaik kami hobas mangula ulaon di ngolu nami. Hatam do namat dok, dang tarula hamu agia aha, anggo somardongan au. Ido na huingot, jala hu hapor sehami. Ali Tuhan, sai pangulu mahatam di bagasan rohanami, asa marurat jala tubui di rohanami, asa nagabe paringgason hami, mangula aka ulaon di ngolunamion. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Hamu akadongan hurian itu hata naing pasahatan ni lansia ma boni nagabe simbol ni akasulau tadi tahun 2025. Saya di pasu-pasu tu hata masude aka ulauta di huta di balian di kator di partiga-tigaan di parsikolahan, di atas di kendaraan, dok di sudi ragam ni ulau tasiganu pari. Mared de mahita. Laos Roma, Lazio.
Sai di paso-paso tuhat taba. Salhut naniula ni tangan. Ni salhut ruas ni huria. HKBP Cijantungon di bagasan tahun 2025 on. Amin. Mulak mahamu tuhudula muna di pihak konak kasih tuama di Budi Nasida. Tadok nau Jinal Nasida. Hudulma hita saluhutna. Nuai pinasama tiki tu natua lansia laho madoko kata. Horas mahita salhuna. Nahu parsangapi hami amak pandita Eldarton Sibolon kadep diakonia naro siap pusat. Nahu parsangapi hami amak pandita resot. Nahu parsangapi hami amang dohot inang pandita fungsional. Nahu parsangapi hami amang dohot inang parhalado ni huriata HKBP Cijantung. Nahu parsangapi hami amanami inanami panitia pembangunan. Nahu parsangapi hami amanami inanami dohot sudeta he ruas ni huriata. Mamuka siya dadanak sekolah minggu remaja na poso bulung na toras sahat rodi lansia opung doli opung moru naro di bagasa parmiguata sadarion. Hami sian punguan lansia ni huriata HKBP Cijantung di pangido huriata. Dohot panitia pembangunata lao makasuhuton di pertangyangan manaburboni sadarion. Didok panitia iko kamuna duamang sian lansia. Ido ubay na jongjok kami nuang nison lau madokata. Sotung adok suku-sukuru hatta ay siya mata na jongjongan sotung ngodi hita. Nakerjasama do panitia dohot lansia lau patuluson akasakap pembangunan ni huriata. Di pertangyangan manaburboni sadarion imana taulahon dakinon adong do naik siharap penota molo tasaburho bonita adong do naik siharap pota ima parbuwe dangi pitoroi denggan ikon adong do tong disi naik siulahonota ikon adong do hita lau mangurusi di bagasan gogo di bagasa sadani roha bahkan ikon mengarade do hita biaya laho parenggatoni satung marparbuwe haduan dohot tenggan dung marparbuwe di sima hita haduan manggotil manuai ahama parbuwe natasuan di bagasan nasa taonon. Di bagasan opasod do hita patupahon pertangyangan manaburboni alay da nga palasongon na di bona pasugitibi amang inang adong sautik parasingan na dihita na di parserahanon yang gona di bona pasogit taingo bedora adorak sa manaburboni dibuat do boni itu gareja di jalan martangyang
baru pe asa diengge di rodam baru dasar sidaburhon alai molo dihita na di parserahanon bonita nunga asing be sia boni ni aka na torasta na tua-tua na di bona pasukiti nunga asing warnana tuk songod dia pianon boni na tasaburhon dihita di na di pangaratuanon tahalasum may saluhuna boni na hubuak kami lansia na kinon na hujalohami siya panitia di saluhon duan noni di saluhon garejata duan noni tu galup wek melalui ka damang dainang parhalado wek rade maruhatta majalo boni na binuan niya kasituata melalui pertanyaan manang nagabe ditaruho petu bagasta rade mahita majalo degamma taramoton boni i mungkin di bulanon manang di bulan April Roma buah-buah ano sa panitia nungara boy gotilota hasil ni boni nata saburhoni di pangirorohan ya kapanitia jala disakapi huriado atik pesongoni jono natik kina sian nama anda berboni sahat rodi nama manek kina ando di parbue ni boni i degamma tapatupa saluhukna rade mahita majalo boni na binuan niya kasituata anon diwet jala degamma tajalo tahalason jala taparade rohatta laho paregato boni na pinasaha ni parhalotay adong duhatan dituhatta na badok akana mariluilu laho manabur marolopolop do sogot laho manggotil mardala-dala pe ibana huhutangis pausung-usung boni si sabur honoton rodo ibana sogok marolopolop mangusung akati baladna orang yang menabur dengan mencucurkan air mata akan menuai dengan sorak-sorawi orang yang berjalan menuju dengan menangis sambil membawa bedi pasti membawa berkas-berkasnya. Imahatan itu hatta nagabe ojahat di hita. Dina manabur boni hita di bagasan narianon asa adok panenot tatwa ka arina mangihut nagabe patupautta. Alaya mang dung marpanek kita, dung panek kita sian hasil ni boni na tasabur honi. Adong do suku-suku tu dia do hita parjolo lao mabuani. Iko parjolo do hita mabuan hasil ni panen apalanadu menggani. Tu bagas joro ni tu hatta lao martangiang badok mauliate. Disima na ginuaran na naik si patu-patu tahaduan pesta gotilon. Dangadong nagabe si gotilota anggo sojolo hita manabur. Alani boni na tasaburhon di bagasan obason degam mata urus degam mata rawat dohot hata ikop perlu do di si pengorbanan perlu do di si biaya perlu do di si akka hadengganon dubobi dos liroha tusido tujuan ni na manabur bonion disakapi panitiata asa anggiat harus kop akka pembangunan na nirancang ni akka huriat na nirancang ni huriatta melalui panitia pembangunan ido amang inang naik si pikirata di nama nabur boni hita di obason anggiat hasil na taulai dengga di pasu-pasu tu hatta boy taparidaho tapataridaho di bagasang guluta marhite-hite pembangunan ni huriatta taingok ma hatani tu hatta nama dog
Ingot ma na manaburhon otikdo gotilonda. Jala na manaburhon managa pasu-pasu, mangalap pasu-pasu di namang gotil. Atong tuhat tama na masu-masuhita sa luhuna, na mamasu-masu di sudea kaulauta, lumobi di naman naburboni hita di bagasan obason, as anggiat marparbuay doho dengan Bartulomo ni rohani tuhatta. Songoni mahata siya kamilan siya, songon soso-soso, lumobi tuhamuna amanami, inanami, akadaw poso, akaya nakon nami, poparan nami, anggohami akalan siyaon, gogo pedangadong be, tong do songon guarnay, lansia, ngagodang naong siya-siya di bagasang ulo nami. Si pata makatay pihami akapoda itu akadongan na poso, danga pala haru di BGB. HP sa butul na di bagasa rohay na hudokok kami boha asa denggan yan. Alay po sa dorohan nami. Marhite soso-soso na siyan hamilan siya. Dihamu sa luhu na akanaw poso akapoparan nami. Di pasu-pasu tuhat tamahamuna di namangula kaulau muna di galup akana maragami. Jala hasil ni akana taulai tapasaha ma gabe pelean na mangulu tujolo ni tuhata marhite-hite akana paradehon hadengganon di tonga-tonga di huriyai. Di dongani jala di pasu-pasu tuhata mahita lau mangula kaulau tai. Horas. Horas. Nuaeng los penasama tiki tu lansia laho patu bigi honkur.
saat mahita tuna pas hatun peliata marede mahita. Amen.
ini debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus dohatai. Amin. Oras madihita kamang dohot inang. Dohot sudema hita ka remaja na posobulong danak. Ada orang sohu patolhas jamita di tongata-tongata. Parjolo majohu patadahod diriku ia awi ma padita Eldarto Sibolon inang boru marpaung dua ma di hamidat danak. Kami mangulan aeng di kantor pusat ni Huriata songon kepala departemen diakoni HKBP. Dohoton sahab matabe dohot horas ni opue porus HKBP amang padita Dr. Victor Tinabunan amang Sekjen HKBP Padita Rikson Hutahayan, amang Kepala Departemen Koinoni HKBP, amang Padita Dr. Donald Sinaga, dohot amang Padita Bernard Manik, Kepala Departemen Marturi HKBP. Macelas roha boy pajupa di kesempatan non, telepon Padita amang Padita Betnego, sa Marminggu, au di Huriata, ala nangpe naung liling na julu kami di Jabodetabek di DKI alai hira nasohyado au tusun marjamita teh manang hayasa hali ale mungkin 20 tahun nasalku. Jadi alani macailas rohaku ala berita ni HKP si jantung kuria na macai uli kuria na macai burjus jala berita na saat rodi dia. Jala tarida doi marhite kehadiratan baga satikion dohot ulaut tanah maceuli dengan ulaun manaburboni. Jala punguan lansia berperan aktif luar biasa. Sia mulai haposomu sahatu hatuamu na terus samu jonok turiai macelas roa. Tepuk tangan jo tu lansia. Alani sahab masalinai tata horas-horas do tabe sian hami saluhutna namang ula di kantor pusat alani horas madihita saluhutna. Barita nauli turpuk jamita di minggu tasadarion imana tersurat di opat Musa bidu 20 sada ayat 10 rodi ayat 20 songonom ma di dok disi. Dungi borhat mahalak Israel siani jalamar saro di obet. Dungi borhat muse nasida sian obet jala marsaro di bonani doluk abarim di halongonan todong ni Moab tukan habis saran. Borhat muse nasida siani jala marsaro martopihon sungai Jeret. Borhat muse nasida siani jala marsaro di bariba sungai Arnon namardala di halongonan namar haroroan sian partalpahan ni hala Amori ai Arnoni do parbolatan ni Moab di holakolang ni Moab dohot Amori. Alani do bain tersurat di bagasan buku perperangan di Jehovah mardonokon waheb di Supa dohot mardonokon akasunge di Arnon. Tole muse hapuasan ni akasunge aka nama baur tukan inganan ar jala madiori di partalpahan ni Moab. Borhat muse nasida siani tuber manang sumur. Ima sumuri nanidok ni Jehovah tu Musa papungu mabangsoi asaau mangalehon aik inumon tu nasida. Uji madedeon halak Israel hatan yedeon bisat maho ale sumur mared detari parma hamu. Ima sumur na hinali ni akaiduk nasaud nidukir ni halak nasangap sian bangsoi marhite sian tukot harajaon marhite sian naka tukot nasidai tahe dungi borhat muse nasida sian halongonan tu matana. Jala sian matana tu Nahaliel jala sian Nahaliel tu Bamot. Jala sian Bamot turura na di ladang ni Moab na patodong dohot pusuni Pisga panatapan tukan halongonan ido sahatna.
Amo kana hinaholongan guarni minggu tasadarion ima minggu letare. Minggu letare lapatanna marlasiro hamahamu bersukacitalah. Ahado si halas solota tentu songon halak Kristen hita ragam si halas solota. Dus dei mauladok suku-sukun bahasa ikon mamuji de bata. Tudus may dohot pertanyaan bahasa ikon marlas ni roha hita. Marlas ni roha hita molo may huto topik mingguta sa darion ala Jesus domual hanguluan. Ala Tuhan sumber air kehidupan jala aik hanguluan ini nga di leon di hita noaing. Ali asing ni godang do jala mace godang situ do alasan-alasan mengapa kita harus bersukacita. Di leon Tuhan itu di hita susuk pasu-pasu pardagingon nang partodion. Pardagingon ahamay di leon si panganon, di leon si numon, di leon parabiton. Nagudang nai dope di leon hosa hanguluan. Di leon ruas na burju, di leon huria na macay balga situtu, di leon hadameon, di leon naka pangkat, di leon parsikolan, di leon sude parkarejoan, hahipason, sude aka pasu-pasu pardagingon. Di leon yanakon, soni nang pasu-pasu partodion, di leon naka parhalado, di pabakit aka situa, di pabakit aka padita, di pabakit bibelforo, diakones guru huria, dota kapar hubas nasing. Pasu-pasu partodio doi saluhuna. Di leon hadameo dihita. Di leon lasni roha. Aka pasu-pasu partodio. Alilobi siani muse ima. Ditodo hita gabe. Anak ni debata. Omma pasu-pasu naubalga. Jadi mau gudang pasu-pasu. Alay naumuli ima boy hita gabe. Anak kon ni Tuhani. Godang ni pasui di lehot Tuhani. Ya. Alay na umuli boyaw gabe anak ni debata. Jimolo dihita pe pasu-pasu dan dipertibion dan sikopi alay dipasikop oleh pasu-pasu partodion. Molo terjadi Yesus bidusadaya tolu pinuji matuhani aman itu hata Yesus Kristus. Nangu pasu-pasu itu ita ragam ni pasu-pasu partodion. Ahamay ay ditodo do hita gabi anak na. Di bata manodo hita gabi anak na da pasu-pasu na balgaday. Gabi gariana angkat ni namora do hita iportibion ngalas rohata. Gari anak angkat ni pejabat do hita di portibion ngalas rohata. Apalagi mon anak ni debata, anak kandung. Ay ditodo do hita gabi anak konna adorang so ojak dope tanoon. Jadi mulai dok, apa yang harus membuat kita bersukacita? Ahado si ala sonota. Mulai ditenakin ana dong do. Las rohaku sehitutu midaise mida Jesus namarhua nalulu ahado nalulu yang mencari-cari kita. Jadi kita sebetulnya nanggo dimulai dari mga lulu debata. Bukan kita yang mencari Allah tapi Tuhanlah yang mencari kita. Dah kita mengalului Jesus Kristus. Alia debatado na marsuru akan aposona rotu tanobatak. Dilului hita. Diroro hita sedia. Sian hahulumuni itu hati uron. Ipausat. Mulai rore botamu do. Mangaroro sian hai dotong. Sian nahulum. Dungi sian toru-toruan. Iroro. Hidup bane detetong di parmahat Tuhani. Do parto diokin kan. Ditoguau sedia. Sian nagulap. Ay hulom na pahita na jolo. Hobarto je saya bidusiyay. Bangso na mardalani di bagasan hahulomon marnida sada panodang. Dalani ko mauliate dohonota tu debata. Kemarlasiro hahita. Iliak kita hatana. Ilean haporsiaon. Gabi parjabar hita di hanguluan nasura suda.
Itu badede teo paras tulu pulimai marulupulup todiki ay naong ditobus. Yang gulupulup hola nalani na tabo mangat do sa tokit di. Hola tabo ipamangat do tokinay mago na may. Lasong di tabo na mangan di restoran habis di tokinay. Gari ada gawe holso. Pagudak kunak na kwalang bain. Salat tong ngatibo gula na. Tapi isa sapi mana. Menyesali mana pe mangalang na tabo. Gitu. Saya sudah, alang ko pasu-pasu patod dia ni, hapor siya ni, hot doy rodi saling leleng na. Itu malu mangi dia buke do Pak Rasul 5 itu kita ko semangat dotong. Marulupulup, malilok marulupulup ngay gijang ni namarlas ni rohay. Itu batakon atong. Las marohata di tuhata de bata. Mangi dia ni pe bang ngakau tabu. Apalagi mau marulupulup. Igijang niya dong dape. Maria iya do daging nang to dinami. Inna, ali Tuhan. Aduh sebetulnya sukacita yang besar di akhir stenon. Dang portibion. Yang gue portibion salpu deh sudi. Salpu do dohot hina ulina. Aka umur pe salpu do. Aka natabui pe salpu do sude. Haposope salpu do sude. Kan itu? Molo matua HP salpu sude. Bukuk tanggurung sabubat nunga. Tapi jangan bilang lansia tidak berguna. Siapa bilang lansia tidak berguna? Undang Allah hamu idok dang marguna dah. Holan otu tu hobar tu gugut ta matong dah. Sudi sahu guru natolak gugut ta dotong. Ale marguna dah hita sudi. Baru tu ni lansia menjadi do warna. Ya, penggerak. Habi adong dokan apa oso. Ikono Allah hamu gerak kono ni nama tua. Tegas nak kana mangikan, guar hupe jelas dia ni dong. Amata Eldarton si bolon. Jarang do boy menghafal guarhu. Si patai dok me Eldaiton. Ido Endanton. Hape amangi Eldarton. Gari padi tabet ne go juk salaman dok guarhu. Hape amang lansai malate mabah. Odo pe aja lasi dok guarhu. Ima mole dok minggu letare dah. Jikon las marohata tong. Ido. Unang Allah hita margudopong. Unang Allah hita terus idodoni arsak ni rohai. Salpu do sude. Itu. Arsaki pe salpu do sude. Las ni rohai pe tong do salpu. Ale las ni roha di menogi jengi ido sihiri mota. Partang isa do hape inakan ang goha siang anon. Also arsak tangis pe say manosak ima di portibion ali aladong sihiri mo tasogot gabibuy mahitatong sabam jalalas rohata sihirimon ni rohata angoluan sogot jalota dilabungna hasonangan natotong. Ji rugi hita molo terus hita idudo ni arsak ni roha. Ise na so marukil. Ise na so susay portibion. Ale unang hasusani gumogo mabuat arsak ni rohata. Mabuat las ni rohata. Ikon etongot do pasu-pasu ni Tuhan. Naubalgas yan sude akaparukilon. Hidup banedete berkat Tuhan. Mari hitunglah kau kan kagum oleh kasihnya. Iya tuh. Ali moloholan 00 do holatu parukilon ni dang terbaik kita marlas ni rohada. Ido. Ima minggu letare. Apalagi tokinahi tanang merayakan Paskah. Omma itu haduaon. Pesta Paskah haduaon. Kutusudo kita terus digiring. Doh topik minggu ima
Jehovah mangaleon aek hanguluan. Tahu nih. Walau dong berbicara kita tentang air, aek. Terus adong do hubungannya dohot kehidupan. Mula dong aek mangulu. Peranannya ikon sangat luar biasa. Di mana-mana perlu air. Alai bodoh krisis air. Alani kau sudah kita majagahon asa air tetap tercukupkan. Di Portibion sudah kau nadong air asa marhayason asa boy sob buas niba. Hidup banda mau ladong ka daerah-daerah na kering ikon divide do tu si sumur. Jadi saya ada program Departemen Diakoni mau ladong kepeng hima pengadaan air bersih di daerah-daerah na kering. Mau lita panuli godang dotong ala sabalangi do hita godangan. Pas song Israel do hita anggota nota. Tapanuli itu dangat pola tanona ahetong nagok hujan son molo charter lumayan depe. Molo daerah-daerah Toba, Samosir, kalau mengharapkan air hujan dotong. Adong tahu aledang tertarik air nih. Jadi sangat banyak daerah-daerah yang membutuhkan air. Alanido ikon ta program koni. Ale di sini dok Yesus ima aek hangoluan. Molta anak kina Yohanes Bido Pati dina berdialog Yesus dot perempuan Samaria aek secara fisik, secara harafiah imana tinibas ya sumur. Iya. Leho dia wae mi inna Yesus tu pur Samaria. Baru buru Samaria botok ka persoalannya kau pun nasi detong na jolo. Emak soal do Samaria do Juda terutama Yahudi ni ngomma. Yang boy tong mangaliwat hitano na petong dang boy apalagi memangido aik. Hape Yesus tiki iportibio Yesus terus di dalam di mana tong sian Judea tu Galilea. Mamolus sutani Samaria. Jadi lewat memana sia sumur ni si Jakob. Apa isi buru Samaria manibay. Leon yau ay minna. Bah bahasa mangido ay ko tuaw ho halak Yahudi au buru Samaria. Bah au na ditadaho ise na mangido ay siya ko. Raho pe mangido do siya nao ina Jesus. Bah tahu-tahu suarong diho masuk na tiba-tiba. Bah mangido ay mu au siya ko. Hape nangido ni Jesus ima ay hanguluan ni dotong. Ayang ko siya na ko ni nang matua mauwas do manangisen na minum siya non. Ali ang guaik si Leonoki na sotupa mauwas manangisen na manginom. Mulai mayajari Jesus atong. Jadi idok Jesus maau do aek hanguluan. Akulah air kehidupan. Di salima temat tahun. Di Roma saya buru Samariai. Atong leo madiau aek si songoni. Baidang tabuin na ramu sali minum dang mauwas be. Madua dang mauwas be manangise na minum aik siya nawin. Itu to. Ay terus mengalir aiki di bagasan diri na sa diri. Ima mo martuhan halak dang mauwas be. Jadi hebat do tuhato mangalion satu pengajaran tuaka ruas tuaka jolma. Sian berpikir duniawi, ya raho kita berpikir tu portibi. Ilo malay do imana tong unang luluy hamu arta di portibi odin naka. Herana sorry ko bekarejo. Ale luluy hamu marta di Banua Gijang. Anggo arta di portibion, boy dei mago. Boy dei ngak ngik. Boy dei takopanako. Boy dei karatan. Ale ang guartana di Banua Gijang idang boy panak korotu si jala dang karatan ni jala dang ngak ngingit dang namadok ajaran di Tuhan idang rikot tapi orang harus selalu mengarahkan pikirannya ke atas. Songo turpuk jami apa tema minggu na salpi pikiri hamu ma na digijangi unak kola na di tanoon. Ima taringot tu aik hangoluan. Ya. Dungi turpuk tahun dibuat sian opat Musa. Jadi kalau buku Bilte kan adong Musa
piga, 5. Sada Musa, 2 Musa, 3 Musa, 4 Musa, 5 Musa. Jadi sada Musa ini berbeda do terjemahannya. Mulai kata Indonesia apa dok? Kejadian. Mulai 2 Musa, mulai 3 Musa, mulai 4 Musa, 5 Musa, 5. Ulangan. Bilangan, ulangan. Nah, di Guarimon kitab Torah. Nah, jadi di surat si Musa ini diyakini kan. Jadi khusus bidu manang buku Exodus manang keluaran imam manaringoti taringot tu habu bukas manang haruruarni hala Israel sian Mesir tu Tanah Kanan. Sahat tu kitab Joshua non berbicara tentang bagaimana Tuhan selalu menyertai perjalanan orang Israel dari Mesir kembali ke Tanah Kanan. Esopok dah petong dukon ro si Abraham mulai terjadi keluaran pasal 11, kejadian pasal 11. Kan Roma si Abraham itu gitu hatta tu Tanah Kanan. Jale lema tano tu nasida do tu penoparna tu si Abraham. Leno kumatu ho tano do tu pinoparmu sogut. Apa di generasi ketiga ngagabe paisola tala Israel di Mesir. Generasi ketiga isemai. Malah generasi ketiga si Abraham isemai. Isemadok si Ishak martudu. Isemadok si Jakob. Si Jakob. Jadi malah bicara tentang Israel hampir serupa pada doti kita. Ya, sejarah Israel itu selalu dimulai dengan satu nama. Opu persada nasi dai sedo. Si Abraham. Jadi malah Batak soalnya tong si Raja Batak. Toranak naon. Nalengkapan kita. Israel pe soalnya do. Anak ni si Abraham, si Ishak. Anak ni si Ishak, si Esau dohot, si Jakob. Terus manoni satu si Jakob, adong 12 anak-anak. Anak nasi nomor 10 sada adong gabe raja di dia. Di Mesir, ima si Joseph gabe wakil raja. Jadi di generasi ketiga, ima si Jakob, itu tong generasi pertama si Abraham, generasi kedua si Ishak, generasi ketiga si Jakob. Di zaman si Jakob, ima generasi ketiga nung ngapai sholat nasida tu di Mesir, dohot 70 halak poparanna. Alai jauh si Joseph patong, ipaksa hahanai mangalapi si se. Beri kuti hamunungai no nahu padogon. Aido dah anggo subuh itu gawe marangan angak kamu no. Ayalana molo songon na mga jaris de do pe iba. Ngatong boraan non kan. Jadi kunang marangan angak kamu. Iya tong, si pata melompat si pata dosa asa nyambung. Iya. Ya, bersama 70 orang gaisan, alai paksa si Joseph, mangulu do pe amangmu. Manguluin. Iya lapi mak, gabisi mak modding si Jakob. Alai bodoh musuh mulak. Alai dong mulak tu tanona ikubur, kembali datang isi hala Israeli. Sampai 470 tahun. Sekali Allah sudah berjanji, Allah tidak pernah lupakan janjinya. Di laun-laun nyari fa porsuk mahala Israeli di Mesir. Ai maate si Joseph mergati makaraja. Bambo 470 tahun. Dan kita ada karaja-raja obeise si Joseph. Ngamago be sejarah. Sarsongoni bang soton 70 tahun do kemerdekaan ngator son namago. Dan ingok be. Bisa miris marohannya kana matuai. Dan ibotokan apa sobe sejarah na HP amin julu omma. Iba 470 tahun. Itu do ibi beli. Iba sia-sia mahalak Israeli. Anggo tiki mangulut tong si Joseph terhormat do hala Israeli. Dohot akar raja-raja namanada si Joseph do pe digawe sonang do hala Israeli. Eli di laun-laun nyari iba sia-sia malaki gawe kerja paksa. Mengangguhi mana sida tu debata Roma debata isu rumah si Musa umur 20 tahun dapat si Musa isi
Jadi mau 20 tahun dope. Biasa dope. Si Musa umur 20 tahun dope nama bangsoi. Ayo 40 tahun ni mana? Di istana raja ni Firaun. Ibu nui mana mador ni hala Mesiri alai pasia bangsa nai. Ai boto mana do? Na soal Misiri mana? Ingot tamu do, buri atu siamu tong cerita ni. Ai so tungga biahan non. Ai gabe tong bora. Ai sadi pato orang. Nai bolok ke di mana tu aek? Ujung nai buat buru ni 40 tahun matong mana dididik di istana Firaun dengan hikmat Mesir. Lau memana luar, ibereng siap bangsa na ibu nui mana mah. Lari memana tu dia, tu Midian. 40 tahun ni si mana? Gabe buat mana mah boru ni malim Jetro. Si Jipora do karna teh. Ima. Gabe mbalo ado hamu. Ima. Dung 20 tahun Musa borhato paruar bangsoki ainung ngahutangi onang guanggu na. 20 tahun. Ido bana tiki mate si Musa sadido umurna 120 40 tahun ni pardalanan natong. Jalungan yang sahat talaki tutano kanan. Alay nang ilos Tuhani mate ma si Musa di Gunung Nebo. Ngabui bereng mana? Tu beriba. 120 tahun. Jadi semangat amang dah kalan sia. Semangat. Itu tong 20 tahun. Masih start. Aku kaman ngon 20 tahun masih start. Dang nagawe istilahna anggan na julu dia tong daong. Terbukti do ber kamu do boleh terjadi di kitab Ulangan ni Museng. Nama ngolu sahatol hasutano kanan nama rumur 20 tahun hugi jang uju borhat hola 2 do. Ima Joshua dohot si Kaleb. Yang berumur 20 tahun ke atas, laki-laki, ketika berangkat dari Mesir ke tanah Kanan, yang hidup sampai ke tanah Kanan hola 2. Alani tuana daong. Berarti malu 20 tahun, taba 40, sadi depe. Bape si Musa, ngamarumur 20 tahun. Alani hadang tolas, saya mangalo, tu di bata. Takang. Jelas dok. Ale si Joshua do si Kaleb halako mana terus sa dia tu atani di bata. Dangolo marungut-ungut, dangolo mamurai di bata. Anggo secara umum mala Israel tong ripas do itong adalan ni. Holam maua sotik nengilem pari si Musa. Holam maleotik nengilem pakai be tu do lagi. Ima ngiri do tu. Jadi mo lang pe kana masa nungain biasa namanya. Tanda kutip dah dang biasa ni anda teh. Ima tu sih. Jadi ngai turpuk ton. Awan kan turpukon bui donon. Wah datang. Holam marisi borhak sianat tuson, itu tong. Hama patorangon ison teh. Iya. Ima. Dungi borhat mahala Israel siani jala marsaro tuobet. Apa lah perlu di kita menangi dia obet teh. Apa hutata subuh ita dalani manang tatadda benungan manang idea donungan site ni huta dohot do teh ima simin ingan tanoman ni nomen sani si gupar tung pera aja dangi boto hamu do pe dia tarhona mah mangaluli obet teh. Dungi borhat mala Israel siani jalan marsaro di obet. Dungi borhat mamusena sida sian obet marsaro tu bonani dolok abarim. Bekol lao na mahita dai perang amago danganong behar boto abe. Aliah do nabuy berengota sian kapardadan sude nagudangan. Jadi hobar tu tujuan sakap ni debata memilih bangsa Israeli. Tujuan utama na ima asa marhita Israelon gabe tatada debata.
Siapa dalam Israel dan Mesir satu tanah Kanaan naudangan nak persejaran rohani. Laho patuguhon hapor siya tatu debata. Budu ba kono menungain hola keluar Israel torsosodo yadupan nah laut rara. 2002 hai. Odo pe sejarah na tong sepanjang sejarah na boy bolaik. Anggo batak madok songot 10 naik dona marhamarangi lapatan na tidak bisa. Itapul lagi dang mungkin itu. Itapul dang boy. Hola di tanorara do sejarah na. Boy bagi dua ek. Di laut rara dang tanorara. Laut merah. Jadi enggak do hebat do perumpamaan di Bataki. Yang kau namar hamarangi songot 10 naik ina. Kecuali di laut merah. Gotong bagi dua do aiki. Alani Tuhan. Jadi kalau ngangat deh. Lapatannya Tuhan adalah maha kuasa. 40 tahun mah hala Israel dang manabur boni. Saya di hari manabur boni. Jalai dia caburonna. Tano ahado. Padang gurun, padang pasir. Tapi apa yang terjadi? Tuhan memelihara mereka. Belam Indonesia emak. Yang kaya dengan sumber daya alam. Dengan musim-musim. Luar biasa Indonesia. Pasti orang rapar sebetulnya kita di Indonesia. Udan jelas musim-musim na. Matanya hari jelas. Musim hujan, musim kemarau datang secara teratur. Paling sekali-sekali Allah lobi sebulan hari logoi. Paling pada umumnya belum Januari sampai Maret musim hujan, Desember asal berber mak. Lima. Sampai kalongsor rupani di hitan alani udan. Dakolan di hitan di Jabodetabek pe. Jauh na 2 bulan non, 3 bulan non, terus mau siap provinsi terus songani Holan margugoy honak kadongat tay. Asa hadir terus surya ya to. Si pata bakol may balaw ang arong sibuan ng menengah. At do tangan mandangurhon biya pala 5 kilo boras. Sibet mulai lantik kami terus si potang ari banjir bandang. Tor mangihu museng sarulla opat dari nasalpu pi alau tu si. 200 hampir 300 kakak. Masih patu paut. Ujungna opat dari nasalpu binama 2 bersama. Tong manilululuan otik asadong tadani naroi ba. Sabotom muat si na si patah. Gabe bakolro hala sodong si buanon. Dan terbagi-bagi hita depe, sia sentralisasi. Di pakulingam makadongan. Jadi mau pakulingam motor palek kamu. Mau dang dang lawau. Ayah hagunana sabar mahamuda ningod apa dang adong binain nang gua. Dus di sok nedok di Jakobusi. Selamat jalan dai nalirang adong hilem manang. Selamat jalan ya mangyain na. Alirang ilen nang go parsitesi dalan. Mangsoy butong mahamuda ina lirang ile makana. Mangsoy lasmada pamatangmu dangilean salimut mananga. Anggoy holak kata matong warne. Mulo bata tarsoni do si rohateina. Alirang ile mananga. Amanga sini rohaina. Dang boy songoni dang adong marlaku itu hanino ni. Dak buhat tarsona roy luta rupani ala pirihati kita. Alirang tabuka dopet tai. Dang adong lapatan nih. Dus may sonda si Jakobus iman tanpa ala iman. Iman. Si animu saya sepotang hari turus susarulla. Tahi demam museng adong diaha di parapat. Adong muse di Hitaon, di Pelabuhan Ratu, di Bekasi. Adong muse nahagoran. Jadi minggu na salpu ha Pelabuhan Ratu mau. Hola dong oti pe torlau masoni. Ang gongkos dang itanggung dah. Dang sian na hai. Dungi lau mau tu Bengkulu museng. Ibu tamu teh nahagora di Ipu. Gereja Ipu di Muko-Muko. Lawau tu si.
Sampai 2000 salpu masa di Sarulla ibu kami masih boras ibadah bersama songono toropna. Iba di Sarulla. Dua Sarulla berdoa. Asa unang masa biak kana masa songoni. Siani terhagoram mamuseng di Muara. Jeung Muara 2000 salpu. Hape ngan ngai Jakarta museau ka. Tanggal 5 tuh Jati Asih mau museng. Mola siroan itu anu. 5. Ali tong dupe marpikiri bah harus ibu anu. 5. Jadi iramoti tuhani sudah. Jadi parhorsi hani pelaki 40 tahun. Dang manabur ale mangan. Ahalangon na. Manna dohot lote. 40 tahun. Ido molo muruk tuhani torido isungguli. Molo tarsongon na pahibatu bangsoi marsileo-leo tu debata tikidung saha isi tano kanan ay torteal dotong bangsoi ayado halaki kan dung saha talaki tano kanan adong dotong pembagian tanah jadi adong dosa ada marga ima harorannya kembali kaum Lewi dang ile tano tu halakon ali perjanjian hamu mangan sian na 10 sada naik perpuluhan. Heado sada masa hala Israel dang ilean perpuluhan tu gereja tu bagas joro. Ujung darang mangabe hala Levi. Ujung nagabe mangulam mahamu say hala Levi tading mabagas joro. Nang sampai masa na songoni. Jemuruk ma di batatong. Ay tortowal do hala ketong. Hola na dong ipelehon otik tuaha. Toriripui bui. Laho manubuk rohani Tuhani. Melatar sona ilian korban bakaran. Ilian perpuluhan na ilian toriri potong dang bubi dang polebe ulaon kanasing kaholong tu akan mabelu akan hana. Jiro ma Tuhan itong. Pasiding siya nao akapele situ tungam munain na. Pasiding siya nao akahaguturan nede munain. Pasiding siya nao akari raya munain. Ay boto hamudo inna debata. 40 tahun kamu di parhorsian. Hiahu jalos ya kamu manangahan. Manang saikor pinahan hiahu jalos ya kamu. Ay tormuru do Tuhan itu. Molo tajahamu si ulangani 40 tahun pakaian mereka tidak pernah ganti. Tahan 40 tahun pakaian ita iya pakai dang magetep. Kasut nape tahan 40 tahun. Jala pak na dang magurbak. Magurbak buat tamu teh. Magurbak dang belga. Jadi ngadong boy hita pesong rirot dong. Jadi malu tapatu pa pesta gotilon manang manaburboni unang raw kamu na manihai. Tumagod dang ilean daripada manihai. Unang atong dong tagugut sira tarson nabuyo ti hitamangan tortoal hera pangido-ido gareja ibay dang buson jara haroron ni pasu-pasu tolak bata kima haburjon na mabangun bagas joro ima sahudok tohamu bahasa tar pasu-pasu alak bata kon sian haporsyoku adong sada hebat ni halak batakon. Nama bello morohani de bata. Aha, parsitutuan na mabangun bagas joro. Idi mabuktina secara alkitabiah. Berang ma maljahamu hagai bidusada. Itorui de bata do marite si hagai halak Jehuda. Halak Jehuda. Dung mula na sida sian habuangan 70 tahun atong di habuangan. Mula mana sida tu Juda. Otomatis tarulang masude akan jabuna pe tarulang parjolo di halapu di sida mabangu bagas na sida be bagas na uli idok namar gorga hape ipasobu bagas joron itu hani martau tahun liling na dang peduli na sida tu bagas joro jaman non hagai sada Roma debata itorui mahalaki hamu ala Israelin na anggo hata-hatamu madok dang tikina dope pajongjong bagas joro ni debata teh
Pas masongon melobata manarita. Itu soalnya kataki pasti dok. Hamu hala Israel. Anggo hata-hatamu madok. Idot tong ipadok ka laki. Unang majo. Jabut ta majo. Anggo bagas joro boy mahaduan. Sainna. Beh. Ayang nong ngiri narohamu nai. Bagas jorong di bata. Dang perdulihon. Hape anggo bagasmu. Ipajong-jong kamu siap bagas nabolon. Jalan na margorga. Alani para ate-ate kamu ma. Dalam muna na selaon. Ito ridot dong. Sebenarnya nong ngerasa hona sida kengeria ni. Akibat ni nasu peduli tu alirang sadar. Salilang sorodo na paingot to ni. Manabur do hamu ni an godang ale oti do di gotil hamu aima. Pasido bahasana. Godang do di sabur hamu alai otik do igotil hamu. Mangape hamu alai dang busur. Ay haka halonga di mangan alilang busur. Mauwas pehamu, minum pehamu, alay dang sobu uasmu. Marulos pehamu, alay dang las. Terakhir, mangomo pehamu, alay mangomo tupuro, nama tobuk. Bah, anggohita tabotor pete puro. Molo se matobuk puro, dang miyak ke pengiat to. Pertanyaan na, alanya ha? Alana di pasobuhamu bagas joron di bata. Itu dia dok para ate-ate hok kamu ma dalam muna masuk nangulu muna. Alani lau mahamu tutobak tarui hamu mahau bangu kamu ma bagas joro. Itu dia dok. Jemule siani mah lagi tar pasu-pasu. Kuman nggak bagas te begak. Ya bagas joron di bata. On marutong ma martua mah matong belga gari jamuno. Pahamu dang adong pakorhon na tuhamu. Gari madanggur hobba tutu dolo do malak hula-hula. Ay sadar do hitaisi. Ya tu hula-hula 100. Ipaled do pia kaha. Ya madanggur hobba tutu gareja. Horoda soro horo batu hitang turun. Botamu saya madanggur batu tu dolok, mula male tu lahula, mula danggur batu tu dolok, hok do batu ideologi, daong turun deh. Ale tikin turuni, ibu buah memusik ke batu nasing. Gawe tong susuk ina mangaliani, ina madanggur honi. Maksudnya mula male tu lahula, songon madanggur batu tu dolok. Bah lagi madanggur batu tu gereja. Batu dalam pengertian mangalean tu gereja. Ise do horo asileo pasu-pasui. Ise do. Dari bata ado. Dipuji roh hakod do ho Jehovah. Tuhaki. Huhut hubarita hodo sude. Huboto. Hodo. Mualni nadengkan sasude. Dile hokodo siani. Godang di hamibe. Gok medisopo. Tungise mamala. Kadang ibu tamu betong lapatan. Sopo ibu tamu bete. Lubung. Mologok di sopo di lubungi. Tungi se mamala. Ada lapatan ni. Ise do na mga lehoni. Dasi ako o Tuhan debata. Bukid dan orpi gadi. Ima, dagi ibu tamu betong. Bukid nomor 12 di kan. Dipuji roh hakodoh Jehovah Tuhaki. Di sini itu sumbernya sudi. Gari molo makaholongin na fogus, ibu tamu do, songon memiutangi debata. Siapa yang mengasihi orang miskin adalah memiutangi Tuhan. Napasaliho Jehovah do manangise mar dengan bahasa tuna fogus. Pasaliho Jehovah. Marsali Jehovah siya kita. Marutang debata molo tauru pinapugus. Ito molo sonao kepala departemen. Horan do hupaliad do hepeki son. Ito. Alilam kurus dawer kamu. Daong. Bartu pesalmeni mohad do halak pardenggan bahasa. Jelas di. Mohad do pakai istilahnya.
Ido. Jadi kaya kurus aka na burju. Babar kurus na. Ibalos dong seto. Ido. Ali hata Indonesia dok berkelimpahan. Ali mo lupa atak mohan. Jadi senjata do dia to. Ido. Jadi mo lo gebe mo orang do iba to ngaladong ihata mo. Jadi mo lo mo iba berarti dapat dengan bahasa do paditain. Ido. Natabuan atong namar diakonio namang teh. Bui may ato siya mong libaga sa Rocky. Ima. Ala na nga dong marisuang ato. Ay dia do marisuang mangulahon pati ni debata. Berilah maka kan diberi. Bagaria yesek soni yodjat baru tabe museng. Wama. Ayang go mengurupin apa go si botamu do dang tarlian nama nangaha balos ni. Ale huisa de mana mangalu-alu. Tutuhani. Gari mulai dalani hita tur hata ni Tuhani de dotong. Tambah rezeki Pak Yain naka. Song kalak batak detong. Siat Tuhani majalo hamuin. Serah. Apa mana besi holi detong ale. Anggo manuntut Tuhani jago hiya ni mana. Amang kainang dang tarbalos sami sudi akapabayan namunon. Siat Tuhani majalo. Apa Alkitabiah doi. Suku-suku natong hadir foto batakon bahasa soni naroa. So ya aja Habibil. Ay sugu dia tong di kitab Amsal dodongi. Boro-boro mana mabuka Amsal pedang iboto. Ali boto mana? Siat Tuhani ma jalohamu. Ay dia dok memang atong barang siapa yang memberi kepada orang lemah miskin adalah memiutangi Tuhan. Ima. Jadi dok sumber ni pasu-pasu. Jimolo perlu atong hita ala singir tang ngadong ide bata tinggal majalo do hita. Leonoti Tuhan perlu dia. Ilean ita tekon. Ay wa mo ngadong singir ta. Gari mo lo ta bunga ta gudang lomot ta mabuati. On jadi tinggal madedek ko dotong. Jadi hidup bana do dak hurangan aka na burju. Ima rahasia na sa upabuo to hamo. Ida. Yo nang makuli malia tu gereja go mabangunod do sahala pe hotelmu sahala pe mar hotel adong apa lagi meribu mabangunon. Ale balo sudah holit son ya homol soni mulai kata ba dok si hotel monis din na ka. Ay ngam monis tongi go hotel lah. Ay ba do. Ay to sera na maraha moderni ba tu do malo tu sinang pola lahi talau tu sin na ka. Tarsingok ni asa dong do hubungan na tu ahon atong. Pesta menabur boni kan. Kita mul pelagi ditenak ya tulu pitu tulikan mangulah hita jolma menabur. Ala yang go jadi na ise do. Ai do. Ai pamola ni gogo na mangulon. Mahata-hata ni hala bata doi. Ai soala gogo na ka. Dang ikat si baen na hatop. Dang mardala si bain nalabat. Sahabat tamu. Ngulu taring tupan nguluan non. Hibat do filosofi nalak bata. Dah ada si manuk-manuk si botar. Dah ada si tudor turpuk. Roha jolma marsakap dalan nalai debatado patoto. Rak mangula do hita sude rap karejo pitu jom sadari. Ale sarupa do parnguluan ni 5 jari-jari. Ale sarupa do gajang na masa botomu. Jadi akan namora unang makulit. Hamorau ni salah satu dari siapa pasu-pasu ni Tuhan ni. Ribuan sudah ragam dia kapasu-pasu. Ale na ribuan on iko pakiot tadi pauliulihon pamatang ni Kristus. Napoda siya ni mana? Bapoda. Nagogo siya ni mana? Bagogo. Nahapistaran siya di mana? Siya nahapistaran. Alam mo lo hepeng napatut leonota, beta leon. Yang memberi pimpinan, baiklah dia melakukannya dengan tulus. Yang memberi harta, baiklah dia memberi dengan sukacita. Dan pola hita maparso. Dan boy dus sude. Aliw nang pola hita. Pahibat tu tarasa, molaw na mora. Hulen gumudang siya nakadong ako, dang palubihu polay.
Jadi setiap orang harus bertanya, karunia-karunia apa yang terutama dari dirinya. Mulu siapa dita, dan mungkin tunggumu gua kepeng. Nang pekon mangalaya dotong. Nang hatong si olan nama jalo tos. Ida. Aledang boy dusude. Aima. Mangulah hita jol mama nabur boni anggo jadi nadi di bata. Dilehon las nyari nang nabur udan pe. Amat tong cara ni di bata memelihara purtibion. Memberi hujan pada waktunya dan matahari pada waktunya. Totong di panupakna marguru sasude. Turiedehum matong nasa ulibasa rosian Tuhan debata ipe ibana puji ma huhut hapos iba. Gari rihit sakamata sian ibana marharoroan. Nang laut nang tano. Ima. Jadi selama ma melaksanakan aka ulau di tongani horia. Nah, jadi di Turpukton didok disi namarahona tu topik ta ima taringot tu ya sumur ya, na mangaleon debata aek sinumon tunasida ya borhat musenasida siani tuber ima sumuri nani dok ni Jehovah tu Musa papungu mabangsoi asau mangaleon aek inumon tunasida ujui madedehon hala Israel hatan yedehon bisat maho ale sumur marede taripar ma hamo. Jadi aik pe disariho Tuhan. Ya. Mahuas nasida di leon aik. Jadi di daerah yang sangat tandus, yang sangat kering, tapi Tuhan bisa memberi kepada manusia pemeliharaannya. Molo borngin di leo tiang api, molo arian di leon tiang awan. Diramoti nasida si anaka musuna, do si anaka binatang-binatang. Ima. Jadi korpos marohata disi Jehovah do maleo dihita aik hangoluan. Jala Yesus do aik hangoluan. Tung mabaor sian ho mual hangoluan inna kan. Yesus mual ningoluk kina bisa didetekan. Si hapor seauta dala hapor usata. Jadi selamat ma di huriata, mauliate ma di parsaurata, di bagasa tikion, saya tapangido ma aik hangoluan ni. Asa bongot itu bagasa rohata ai tagamod dang mauas manangisen na minum sian aik hanguluan. Amen martang yang maita. Moliate marohan ami di Tuhan nunga takasubigi hami hatam hodo Tuhan mual ni aik hanguluan sian barita taringot haruruar ni bangsom sian misir satu tano kanan macegudang persejaran narga nabui putihan nami. Pemeliharaan ni Tuhan padonganim di sude ngolu ni akan aporsea tuho. Alai molo mangalo nasida honauhum do. Molo satia tu hatam dapotan ragam ni pasu-pasu. Ale molo mangalo tu hatam dapotan naka kebinasan manang hamagoan. Tuhan nabasa bay mahami lemtang haporson nami di panarihonommu di hami. Hodo namar mudu-mudu hoami. Di par mudu-mudu hodo Tuhan ngulu nami. Sian setehetohon nami. Satu tikio Tuhan. Sian najulu satu nuain. Gada ada portibio Tuhan. Hodo namar mudu-mudi sude. Di lekodo aek. Leko laut. Leko langit. Obon. Tano. Tobak. Sude Tuhan. Asabui marhanguluan jolmai. Jala leko pasu-pasu na sumurong ima hanguluan saliling-leleng na. Horo Tuhan mual ni aik hanguluan. Molo porse hami tu Yesus Kristus dapat tayo ma Tuhan aik hanguluan ni. Pasu-pasu masudi ruas ni horiam di HKBP si jantungan. Horo Tuhan na pajongjokon huriam di son. Horo na paulilihon huriam siya na julu sa hatunuain. Torop maribur nasida Tuhan di huriamon. Meribu kakaruasna. Meribu jiwa. Odo Tuhan na totong manarihon doh na masu-masu. Saya totong mahamar si hohot tuho Tuhan.
jala huok kuhok kami hodo Tuhan manarihon gulu nami. Alani setotong ajari kami marholong ni roha tu jolma talumbo bitu akka naso mardiha-diha akka naso po somarama somarina akka nama balu dohot akka natarhurung do akka naginosa-gosan akka ketidakadilan. Pasu-pasu pakai sudi ngulu nami gogo nami mangulau-ulau na pinasamu tu kami bisan sadihari dope bisa sadihari dope saya ulau kami malam meniro kami pasu-pasu matuhan acara manaburbuni songon marningo Tuhan kami diaka na pinamasa di barita nauli di padan narubi ala mangula kami jolma kami do manuan kami do maniram ala yang gona panguluhon memberi pertumbuhan hodo ale Tuhan. Totu ragam do boni si sabur honon nami lumobi madi pangaratuanon alai sudia kaulaon usaha akka sakap nami Tuhan pasu-pasu may saluhuna asi maroham gonggom mahami sude pasu-pasu maruas siada dana satu nama tua pasu-pasu akka situa parhalado pasu-pasu ma akka padita sude mahuriam HKBP disadok portibion gonggom ma mardame sonang sude si habiariho ale debata ala nunga gawe hurian natar pasu-pasu kami marhite Yesus Kristus martangia kami tuho amin. Atong mare demahita laos tapasahat ma piliata. Thank you.
Tatang yakom ma peliaton. Ali di batama nami na di Banua Gijang, hodo harorani saluhut sileleon na denggan dohod na saulibasa na mauliutus. Upasatami masian na nileom mituhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaw parhasya kami pilihanon. Pati bulo na rajaon mo dito nga tongan ni Huriam dohod di Portibion. Buhay maruhan nami marhita-hita todim. Asalam mutadahami godang ni sileo-leo mituhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. No. Namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmo, say ro maharajaon mo, say saot malomon ni roham di Banua songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sedarion hangoluas siap hari, sesa madosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Disodakon Tuhan de Batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de Batama buhina tuho jala dipasaor hon madamena tutodim. Amen. Atong ala jolo marsijalangan do pinna. Unak pola ju terbuka baju teneng marputo inna do lensia saya bermedade. Langsung ni medo akama saya berita stokin neng marputo inna idukta doang paditare sok dak kaparhalado do lensia. Alani tatur hiamma par jong-jong taison na sektor suman. Aga ipudi ma parhalado amang lensia ma do inang lensia ga diculu do pimpinan anon. Nakok may tasa Gijang. Marsibuan na iwe ngabi bato. Alay turmula may tatso. Asa marputo barto pangatur yang panditari sok nakik. Kado nga parhalado nang na marjuba na sumarjuba be asarapi tayo. Tadokon masih sarihon we nabi ma masih sarihon. Aka amang inang lansia man no naga disulo songo parbarisat tanak kimma barisan. Olo.
da bunga nama gabungan sotung termula kita kamangda naeng benon na tu YouTube ni huriata sabar hamu molo heran neng apala tokin tu toilet boy ma sabar ma sapala nong burju ita kamang sapala nata porsat tatu ma da kamangda